Malo soifua i lau Afioga Galumalemana. Faatalofa atu Janine Matavai i lenei foi taeao i le Aso Faraile, malo le soifua. Morning, malo, faafetai. Malo, malo soifua, Galumalemana. Faamolemole po o le a le fuafuaga a le Malo i le tulaga lea o le maualuga o sauaga i tinā ma tamaiti? Ia, ou te iloa Janine ma le fesili i le tulaga lea i sauaga, o faigamalo sa i ai, ia sa lotolotoi foi i taumafaiga uma nei o lo o i ai i totonu Faalapotopotoga Tumaoti, ia aemaise foi o le Lalao Malo Aufaatasi le UNDP, e fesoasoani e tafiesea sauaga i totonu o aiga, aemaise sauaga nei e aafia ai ia le saogalemu o tinā ma tamaitai ma fanau teine. O lea foi la e faagasolo ai i tausaga uma i le masina o Novema agai mai ia Tesema ia le 16 aso o talaiga foi nei e faalauiloa ai ia le tetee atu i le sauaina o tamaitai ia faapea ia fanau teine. Ia ae pei lava foi ona maua i lenei vaiaso ia se tasi foi o faalavelave o lo o faapena ona suesueina e leoleo ua fano ai le soifua o se tinā maitaga. Ia lea o lo o nofo taofia ai ma molia e leoleo ia lona toalua i le taimi nei. Ae, ia e tatou te le iloa lava mea e tutupu aua o taumafaiga ia e faapena ona faatino i ma talai atu foi le taua o le puipui malu foi o le saogalemu o soifua o tinā ma tamaitai. Ia ia faafitauli i totonu o aiga e faapena ona tutupu ma aliali mai. O a ni o a ni mafuaaga o la lau tau faafofoga ne o a ni mafuaaga lea ona tupu pea lea tulaga aua e faanoanoa tele faalogologo atu le e aluluga le fuainumera o le tulaga o i sauaga o nai tinā ma fanau. Po o a mafuaaga o ia vaega Galumalemana? Ia, e lasi lava mafuaaga, e tele mafuaaga. Ae pei lava o mafuaaga ia e i totonu lava o le lotoifale o aiga, ia o le va o le ulugalii. Tele lava o mataupu i totonu i le tulaga tau tupe, tamaoaiga o le aiga, ia, ia po o le faafitauli lava lenei taatele foi lava pe ua see ese le vae o le loomatua po ua see ese foi le vae o le toeaina. Ia ua faapena ai foi ona tutupu ia maseiga ma faapena ona aafia ai le nonofo lelei o le ulugalii ma le fanau, ia ma aliali mai ai ia sauaga i nisi taimi. Ok, lelei a foi o lo o tatou i ai i totonu o 10 aso mai le aso by-election e mafai ona faaulu ni tagi. O le a sau tau faafofogaaga o lea ua toeitiiti uma le 10 aso e ono faaulu ni tagi o le o palota laiti na fai? O lea ua sau lipoti foi i nusipepa ma upega tafailagi, lea ua matau atu o lea e i ai ia ni tagi o le a faaulu atu i le faamasinoga. Ia, ae o le a tatou, o le a le taua po o ai ia tagi nei, se tatou talia pea se i maea lelei le 10 aso. Ia, ona valaau lea i o i le Ofisa o Faamasinoga e lelei lena e mautinoa ai. Ia, a o le taimi lenei, ia, o la foi sa ou maua tala i le po anapo, ia, sa feiloai foi ia le Vaega Faaupufai o le Faatuatua e tapenapena ia latou foi ia mataupu nei faaletulafono pe ono latou pe e ono latou te toe avea le mataupu lenei i le 10% o nofoa o tinā i le faamasinoga. Le isi vaega Galumalemana, ua faateia le faalogologo atu ua faamavae le Komesina o Faiga Palota, Faimalo ma Tumua Lemisio. O le a sa tou faafofoga e i ai ni mafuaaga e mafua mai i faiga palota pe i se isi po ua finagalo lava ia e see lona sa i se isi suiga fou? Ou te iloa o le mafuaaga autu ona o lea sa faatalanoa i le avanoa lea o le Sui Pelesitene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O lona uiga na maua loa le le faaaliga atu ua o ia lea ua filifilia, ia, faamavae loa. A o lea la ou te vaavaai atu, o le faamavaega lea na ave e le Minisita o le Ofisa o Palota i le ogatotonu o lenei vaiaso, na ave i le tulaga foi lea ina ia talia loa i se tulaga faanatinati. Ia, o le tulaga lena o lea e matauina, o lona uiga ua fia see ese lena tamalii foi mai le galuega, ia ae agai atu i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e faatino ai lona tiute fou e pei ona filifili ai e avea ma Sui Pelesitene. O tulaga foi na i filifiliga nei o tofiga nei i lalo o le. teuteuga foi nei o le Faavae ma Tulafono e tolu ia na pasia e le Palemene i le Paeaiga ua tuanai. Ia lea ua i ai ma le tulaga lea i le Sui Pelesitene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O ia lena e lagolago atu foi i le Pelesitene i le faatinoga o se faamasinoga apili, ia ma isi mataupu faapena, aua o le isi tofiga lea faamasino le Sui Pelesitene. Ia, ia. Lelei, o le isi vaega taua na maua le oso maualuga o le tau o le penisini i ina i Samoa, Galumalemana, o i ai se vaega o lau silasila i le atunuu lautele o fuafuaga ia o le Malo fou ua i ai nei, ia po ua tatau lava ona oso maualuga le tau o le penisini ia ma nisi o oloa ua faalogo foi i le tau o taga alaisa ua alu i luga. O le a sau tau faafofoga nei? Ia, faafetai ma fesili. Sa ou faapea ai po aisea ua oso maualuga ai le tau o le penisini i lenei masina. A o lea ou te vaavaai atu i Amerika, e leai e maualuga foi le tau la ua alu ai le penisini i lena atunuu. Ou te le iloa la i Niu Sila ma Ausetalia. A o lona uiga, pei lava o lea ua alu lava i luga le tau o le, o le penisini latou ia i lenei foi taimi o le tausaga. Aua o lau faatusatusa atu i ai, o le faatoa oo lava lea o le tau o le lita o le penisini i le tatou atunuu i le $3. Tailoa ia ne i te i ua sese au, a o le tele ai na $2.80, toeitiiti lava $3, ia toe pau ifo i lalo i le isi masina. Ia, ae ou te iloa foi, e le mafai e tatou ona ona faatonutonu le tau, ia pe a faapea e mafua mai fafo i atunuu la i fafo la e faatau ai le oloa lenei. O le uiga a alu i luga i fafo, ia e le mafai foi la ona alu i luga i fafo ia isi atunuu ae alu tatou i lalo. O lona uiga na o le gau ai o lau vaega ia aumaia le suauu ma penisini. Moni au, mo le silafia, ua octane 98 i inei i Niu Sila lea toeitiiti lava $3, ia a tilotilo la i le value o le $3 i totonu o Samoa, ua ova ma le toeitiiti lava $4 le tulaga o i ai. Ia na la e tau feoloolo e sao e moni au, e le o toe taugofie le penisini i le tele o vaega o le lalolagi pei foi la o Niu Sila nei latou. O le vaega mulimuli lea na maua ua tofia se tasi foi o faamasino sinia, o le faamasinoga maualuga, ou te iloa se faaeaina foi lea le afioga ia Vui, Clarence Nelson. Ia, o tasi lena aiaiga foi o teuteuga o le Faavae lea na pasia e le Palemene i ai ma Tulafono ia e tolu. O lea ua filifilia aloaia ai i tulaga faaletulafono ia le Faamasino Sinia o le Faamasinoga Sili. Ia, ua o ia la lea lea e fesoasoani foi ma lagolago i le Faamasino Sili i lana ia foi pitolaau. Ia ma pei ona saunoa foi le Afioga ia Vui ina ua faatalanoa, a toesea ia le Faamasino Sili foi i se malaga i fafo, se fonotaga, ia pe sii gasegase foi. O lana pitolaau lea i le vaaia pea o le faaauauina o galuega a le Faamasinoga, aua te manatua aso a o i ai ia le Afioga ia Patu, ia pe sa faapena ona suisuia'i faamasino sa i ai e tauaveina le tulaga sui faamasino sili, ia ma le vaaiga o galuega a le Faamasinoga. A o lea la ua aloaia faaletulafono se tasi e avea ma Faamasino Sinia e tauave le pitolaau lea. Malo faafetai. Ia, o le vaega mulimuli, ia, o afea lea se i le palolo, kaaga mulimuli o le palolo lenei tausaga? I, ua pau ia au i lava i aso le tatou palolo, aua o lea na asi i le weekend lea na tea nei i le Aso Faraile ma le vaveao o le Aso Faraile, ia, toe amalama le Aso Toonai ma le vaveao o le Aso Toonai, amalama le Aso Sa lea na ua mavae atu. Ia, o le tala faamomoiloto lava, e matua leai lava se mea na maua. O lona uiga, na o Oketopa lea na maua ai, ae oo mai i le taga lenei ia Novema lea ua tea, e leai se mea na maua. Ia, e pei o le tala lena, a o lou vaavaai atu o la e aliali mai foliga o paelo palolo i luga o le api o foliga. Ia, le iloa pe ni paelo o Oketopa lea na ua toe aliali ae i luga. A o le tala lena ia Novema, ia e le i maua se palolo. Okay. Le la. A lelei, o manuia mai le tau le atunuu lenei taeao. Ia, e faamalumalu foi e fai lava ma toulu aga, ia, leaga e leai foi se isi e tio leaga lea tatou te i ai i le tau o timuga, ia, ma matagi malolosi foi e lapataia ai le tatou atunuu. Ae o lo o pule alofa lava le Matai Sili o lo o faapena ona manuia le Samoa ma tulaga foi ia i latou feagai i feau ma galuega, aemaise fanau aoga lea ua lamalama faaiu lenei tausaga. Sa vaai atu foi ua fai faailoga laugatogi. Ia, o le taimi foi lenei o seselega e i e omai ma laufofoga fiafia, e ai foi e savali mai fafo ma le tagiauē. A lelei, faafetai tele mo lenei taeao ma lenei vaiaso atoa lau Afioga Galumalemana, manuia lava lenei aso, manuia foi le faaiuga o le vaiaso. Manuia foi le faaiuga o le vaiaso Tavai ma Jenini ma le tatou atunuu. Soifua ia. Soifua ia, o le sui o le Radio Samoa i Apia le Afioga Galumalemana Tumanavao Tipiau Tagavaia.